maysa. Hintay amin ikanta, ragsakin kapya. Pagyamanan ti Ama, tiyayat kinimbag na. Nuat daguran-guran, babawin tay una. Itentay di kapya na, iti may saken maysa. Hintay amin ikanta, ragsaken kapya. Pagyamanan ti Ama, tiyayat kinimbag na. Hinatang sitlipaten ken amin na sakit tinakem. Ni Jesus ti suruten kay amin amay maysa. Hintay amin ikanta, ragsaken kapya. Pagyamanan ti Ama, tiyayat kinimbag na. Rugyan tayo, dahil panagdaydayaw tayo, itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Iraman tayo pa iti special intention tayo, ti Misa Pagyaman, da Jed ken Benita, da Luis ken Gordon Bros, kastama ti panagkasangay ni Jimwell Sarsa. Kakabsat na tipon-tipon tayo, ti Diyos tao-awagan na tayo, nga agbalin nga napudno, kadagiti awag na kada tayo. Italag tayo ken kuana ti amin tayo. Tapno maikaritay ang makiranod, iti dati na santuan a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Iti napakumbabaan nakem kuna tayo, agkonpesarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay, iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin ng Angeles ken sa Santos, ken kada kayo met kakabsat, ta'i kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma, ti man nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Amen. Sublikan met lagen ka.
Gloria iti Diyos, iti kangatuan. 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 Ket ditoy dagakapya kadang iti tattao ana imbag ti panagnak na kemda ibunan nagdaka itangok daka bagruk babanda kadaydaya wendaka agiyaman kang kengka kaputi na indakla na dayag mo Diyos na ilangitan nga ai Diyos sa maman na kapamilin namin ket sika pume Jesu Kristo bugbugtong nga anak Diyos nga apo kordero di Diyos ken anak ti Ama Gloria iti Diyos iti kangatuan. Gloria iti Diyos iti kangatuan. Sika mangika kadagiti basbasol bilubong kaasyan na kami kaasyan na kami sika mangika kadagiti basbasol bilubong awatem kadaytoy ararawni ket sika situtlawi maganawan ti Ama kaasyan na kami kaasyan na kami Gloria iti Diyos iti kangatuan Gloria iti Diyos iti kangatuan yan tangay siksika o Jesu Kristo di nasantuan siksika o Apo siksika ti kangatuan ititimpuyok ti Espiritu Santo ket iti gloria iti Diyos Amamen Gloria iti Diyos iti kangatuan Gloria iti Diyos iti kangatuan Gloria iti Diyos iti kangatuan Gloria iti Diyos iti kangatuan
Kumararag tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, ti panagayat mo kada kami, laplaposanan na dagiti namnama ken tarigagay mi. Ipaay mo kada si buboslon takaasim, pakawanem dagiti basbasol mi ket inayon mo pay nga ited, ti saan mi aturudan adawaten. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso ang makipagbiag ken makipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ting gana. Amen. Dahito'y may basa na daw iti libro ti Henesis. Kuna ti Apo a Diyos, saan nasayaat nga agmaymaysa ti lalaki. Rearamidak iti rumbeng akadwana amang tulong kenkwana. Iti kasta, nangalay ti daga, ket inramid na dagiti amin nga animal, ken dagiti amin na tumatayab, ket impan na iti lalaki, tapno kitaan na nonya ti panagan na kadakwada. Kasto iti panakapanagan da amin. Pinanaganan nga ron ti lalaki, dagiti amin na tumatayab, ken dagiti amin nga animal, nga mawan ti rumbeng akadwana at tumulong kenkwana. Kalpasan na, pinaturog ti Apo a Diyos ti lalaki iti nairut. Bayat ti panaturog na, nangala iti maysa karag iti paragpag ti lalaki, sana sinerraan iti lisag. Inaramid na a babae iti paragpag, ngayon nala na iti lalaki, sana impan kenkwana. Kinuna ti lalaki, at damet laengen kas kanyak. Tulang nga naggapu iti tulang ko, ken lasag ang naala iti lasag ko. Babae tinagan na, tanaala iti lalaki. Daytoy ti gapuna panawan ti lalaki, dagiti naganak ken kuana, ket agtipon da iti asawan na, iti kasta may maysada. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Salmo responsoryo ti pagsungbat, bendisyonan nakakumati Apo, bayat ti panagbiag mo. Bendisyonan nakakumati Apo, bayat ti panagbiag mo. Nagasat dagiti agbuteng iti Apo, agbiag kas mayanurot iti pagayatan na. Lakamen to ti bunga ti nagbanugam, ket naragsak ken narangay kanto. Agbalinto ti asawa makas bunga, nabunga nga ubas iti balay mo. Agbalintumet dagiti anak mo, akas kadagiti narukbos nga olibo, iti likmot ti lamisaan mo. Bendisyonan nakakumati Apo, bayat ti panagbiag mo. Kastoy to ti panakabendisyon ti tao ngagtulnog iti Apo. Bendisyonan nakakumay ti Apo, manipudsyon. Ket makitam ti rarangay ti Jerusalem, bayat ti panagbiag mo. Napaot kumati panagbiag mo, tapno makitam dagiti appom. Adda kumatal na iti Israel. Bendisyonan nakakumati Apo, bayat ti panagbiag mo. Daytoy may basa na adaw iti surat kadagiti Hebreo. Makita tayo ni Jesus an aramid an nabababangem dagiti angeles iti ababa a tiyempo. Tapno babaen ti parabor ti Diyos, mapadasan na ti matay amay paay ti amin a tao. Makita tayo an nabalangatan ita ti dayag ken dayaw gapo ti sinagaban na apatay. Rumbeng launay ay inaramid ti Diyos an namarswa ken manarawidwid iti amin a banag. Pinagbalin na anan-anay ni Jesus babaen ti panagsagaba tapno inraman na dagiti adung anak iti dayag na. Tani Jesus ti mangidalan kadakwada iti panakaisalakan.
Dalusan na dagiti tattao iti basulda. Ket dagiti nadalus ken nadalus maysa ti amada. Isut gapuna asaan amabain ni Jesus amangawag a kakabsat na ida. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Sa pulempay ti pagarian ti Apo, kas maibagay. Ket amin to maitituken ka. Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. Gloria ti maypay ken ka o Apo. Immasidag ken Jesus ti sumagmamano a pariseyo tapno suuten da. Sinaludsod da. Ibagamman. Ipalubos aya ti linteg nga isina ti lalaki ti asawa na. Sinaludsod met ni Jesus. Anya kaditi imbilin ni Moises kada kayo. Insungbat da. Impalubos ni Moises at ti lalaki. Mangsurat iti pakakitaan ti panagsina. Sana papanawen ti asawa na. Kinuna ni Jesus kadakwada, gapo ti kinatangken ti uloyo insurat ni Moises dayta abilin nga agpaay kada kayo. Ngem idi punganay, ti pinarswa ti Diyos, idi pinarswa ti Diyos daytoy alubong na isao. Inaramid ti Diyos ida alalaki ken babae. Daytoy ti gapuna apanawan to ti lalaki dagiti nagannak ken kuana, ket makitipon to iti asawa na, agbalindanton amay maysa, iti kasta saan dan adwa no di ket may maysa, ngarod saan apagsinaen ti Diyos, saan apagsinaen ti tao ti pinagtipon ti Diyos. Idi nakasublidan iti balay pinalutpot ken kuana dagiti adalan daytoy abanag, kinuna ni Jesus kadakwada, ti lalaki amangisina iti asawa na, sa mga asawa iti sabali. Makabasol iti pannaki kamalala, ama ikaniwas iti umuna nga asawa na. Kastamot ti babae amangisina iti asawa na sa makiasawa iti sabali. Makabasol iti pannaki kamalala. Adda tattao anangyag kadagiti ubing ken Jesus tapno ipatay na kumatiiman na kadakwada. Ngem pinaritan ida dagiti adalan. Idi madlaw ni Jesus ti inaramid dagiti adalan na nakaunget. Palubusan nyo dagiti ubing nga umay kanyak kinunana kadakwada. Diyo paritan ida. Tadagiti kas kadakwada ti agtagikwa iti pagarian ti Diyos. Laglagi penyo adin tumakastrek iti pagarian ti Diyos. Ti si asino man adi umawat iti daytoy apagarian. Akas ti panangawat ti maysa nga ubing. Kalpasan na sinaklot na dagiti ubing. Ket impatay na ti ima na iti tunggal maysa kadakwada. Sana binendisyonan ida. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti maypay ken ka o Kristo. Good morning. La iyara sa asyo man ta kaabayo. Good morning. I see faces. At daruprupa nga naggaputi sa basabali aluglugar tatta.
Adu pa'y ti kabarbaron sa nga rupa, adu mo ti kadaanan ng arupa. Welcome, ore dagitay mangsubsubaybay ti online masses tayo, iti sa dino man a lugar, naimbag nga aldaw, naimbag arabii, nagaasat nga panawon tayo amin apo, kadagiti kakabsat tayo nga biktima, kadagiti napalabas nga bagyo ng Rona ijay Batanes, kadagiti naapektaran, makipagri na kami kada kayo. Iso nga the second collection na dati apo, order ni Apo Obispo para kadagitay na biktima akakabsat tayo. Kanayon ko nga ibagbaga, no kastoy nga adda sakuna, no adda didigra, na may mayat nga tumulong ka, ngam di jay sika titultulungan da. Iso nga addan to second collection na para kadakwada apo. Okay, good morning. Diyan mo no nabuya yo ijay YouTube, no ijay Facebook, di jay sermon ko idi, nga kunak sinaludsod ko, no apay ana ang angot ti babae ngem lalaki. Amoyo rason na? Na ang angot kano ti babae ngem lalaki. Apay. Diyak amo sa balin sa mo pampanunutan niyo. Ti ngamin idi pinaturog, di mat malagi yo diti mo nga maibasa. Gapot may maysa ni Adan, pinaturog na, nangalati, inya nalo na nga pasit na, paragpag. Iso nga no, bilangan tilala. Diyak mo mabilang ti paragpag ko gaminta, naglumagamot. Kurang nga talaga ti kanigidaan. Di mat proven nga kurang, diyak mo no, kurang ditoy, ginoinala na, pinagbalin na nga babaihan. Kaiso nga na ang angot at babae kinumaayayusan ti anglit ginangalaan na dadta ni iso nga automatic ang ang kung nakladay jay yak mo ti istorya na ngam jay pinaturog na kiinala na taadda katulungan na kanurugyan tayo ti umuna nga babae iso ko na mga rami dak iti kadwa na taadda katakunay-nay na agbalin asawa na iso nga agmaymay sa. Iso pang kritikan da kada kami nga papadi, apay nga kay mga asawa, Father. Kakaw natin Diyos ka go forth and multiply. Hindi man kasi tiyong kunan na apay nga agasawa ti padiyo. Ado ati rason nga agasawa ti tao. Umuna, haan nga mga asawa, gapo ta pinili na ti agmaymay sa, ta dadag iti liberty ti panagpampanunot da, mas kayat da ti agmaymay sa. Naging gana inton bumakit dan, po siya lati kasarsarita dan, nagtupol ta. Adamo dagitay nga mga sawa, ta impotent, haan nga mabalin nga aganak, haan nga mabalin nga mas pilyan na diag may sa. Adamo dagitay nga mga sawa, ta talaga nga agmalmalas mo nga ta. Uray imbidbidang na mutadayaw na awan latamat. Haan, awam matikas jay. Ken kunana ti Gospel ni San Mateo chapter 20 anya ti kunana adda dagiti saan ang mga sawa gapo ti panagserbida iti ebanghelyo. Nalawag isugarod nga agasawa ni Apo Padi ta agserbi iti ibang iso nga isuda ti manglukloko agserbi ka ti ebanghelyo saka nang asawa di sikati mistake adejay. Iso nga ron nga adejay nga mga sawa. Ketat ta diti pa nagasawa umuna nga maibasa di pa nagkinnam mayot. Ti saludsod mo ti ebanghelyo apay anya ti makunam palubusan ka di tilinteg nga isina ti lalaki ti asawa na. Lalaki laeng bias di nga culture. Lalaki laeng ti adda right da nga mangisina ti babae. In their culture ani Apo Jesus idta Middle East. Naturturay na kukuangarod ti lalaki di jay na superior kasla katulong lang ti babae haan nga makatawid handa pa'y makatrabaho idi panawon ni Apo Jesus handa maawat kaya lalaki laeng ti at the right na kayso ti sinaludsod na palubusan ka di tilinteg anya ti kunan ni Apo Jesus kunan ni Moises kunan dagiti Pariseyo agaramid ti kasuratan kunan ni Moises anya kunan ni Apo Jesus ngamin natangken ta ulo yaw. Natangken ta ulo yo, isong inaramid na italintag.
Tatamo, sumursurot mo ti Pilipinas, diborsyo, diborsyo. Ngam sakbay tayo nga tapikan day ta diborsyo, panagsisina, sublyanan tayo nga minano, anya ti panagasawa. Haan lang panagasawa. Uray na niya estado ti biyag. Single man, religious man, naasawaan man, agpapada da ito'y. Adda akam na da ito'y. Kas pangarigan, di panagasawa. Anya ti gol mo, idi mangasawa ka. Nagmayat no detay, ag-interview ka ti agasawa. Pukas jay ko mga kangkanayon. Apay nga kayat mo nga asawaan. Ay, apo, naka-ananos, father. Dati boyfriend ko, sigurado kang agpaot. Dita, haaman, father, naganos. Si kamat, apay nga asawam dati babae, nagbanglo, father. Tatapay la data, muntopay. Nagsingpot, father, naka-ananos. Awan sa bali ang mapili mon, awanin, father, iso nga talaga nakadesisyon ka, awan, ti kararagyo, ragsak kin liday, sakit kin salon at rigat kin ay agkatakunay na, awan isunan. Apay nga the failure ti marriage. Apay nga dumanon nga bumagsak ti married life. Apay nga adda na ginuma. Anya nga min tinagbalinan na kasjay. Kaysa nga kung kuna tayo no sina, diborsyo ti topic tayo, di jay agag-agas tayo laengen. No ibagam nga sina, kahit na nga saon, there is something wrong in their married life, haan? Oh! No sina ko namon, kahit na nga saon, something wrong. Agag-agas kay laengen, sulsulbarin yun. Ngam sakbay pay lang nga mapandi jay, kas ano tip no masustain di jay panagasawa. Kahaam lang ati agsina ka dagiti padpadak nga awan adal na. Adupay mo dagiti professional. Haam mo lang nga dagiti padpadak nga sangkasaangan sangkasapulan sangkasaangan. Adupay mo ti adu kwarta na. Apay nga min nga madi iso di jayan agar aramid dan tilintegan, diborsyo, salsaludsudan dan apay nga panagsinahaan, sublyanan tay nga min. O muna tapno ti factor ti panagasawa, wano oray matla ti biyag tayo. Biyag mi nga single kada dagitay religious ko na tayo. Ti biyag matla ang adala ta factor na o muna dayi panagasawa. Tapno mama-maintinar dayjay, isu dayjay ko na bigbigam ano anya ti paglaingan, anya ti asset dayjay partner mo. No haam mo ma-appreciatean? Nilagasawa ka awan ma-appreciate na ijay lalakin, puros madi, automatic datan. It follows. Sumurot amin, dadael. Or di mo baliktad na, no di lalaki, awanan ti ma-appreciate na kin ni bakit nan? It follows, sumurot amin dayta. Ayan na di ibagbagam nga napintas, idi married, ay di sakbay kay agkasar. Ayan na di ibagbagam nga nagwapo, sakbay kay nga nagkasar. Ayan na day di nasingpet. Ayan na day di responsible. Agpukaw. Apaya, nuhaan mo ma-appresyar ti effort ti may sakin may sa bagsak ti panagasawa. Nas pangarigan ko ang kakaasimot nga agpaysua, nga pan nagkuliglig, nagsika, sada payla nagraab, sumangpat, siyempre agat ladog Baka kanak mamati para ilot ti sikat. Datala arak ti amam. Di mo ammo majirigat na jay nabanugak nga. Oray siya! Di pala naglimgak ti init agtrabaho akon. Ikarkarit dan. Handan ma-appreciate di effort. Isungorod nga di lalaki. No saanin nga ma-appreciate di effort na di unag ti pamilya. Anyat papanan na. Mapan ka dagi dyan. Inti barkada na. Pia di jay ta ma-appreciate pa'y laeng. Uray no kornek lati pulutan da. Ma-accept pa'y laeng. Kas di mo di babae, no, hanga ma-appresyarin di lalaki, aglulos yang di pa nagkita na di baginan, mapukpukaw na di confidence nan, dahil ti kadakkelan mga struggle ti babae, madadaelan. Papanan na apan. Iso nga dahil mo atap no ma-sustain ti panagasawa ko before tayo nga takelan ti sina, diborsyo, unoan man, dapat agakitaanan. Anya dagiti asset na, adda mo pagkapsutan na, normal dayta, tadatay amin, adda. Adda mo pagkurangan na, normal dayta. Ngam anya mo, dagiti nasaya at nga galad nga, adda keng kuana. Maikadwa, respeto.
Itiddaam mo ti respeto nila kay mo. Itiddaam mo ti respeto ni baka mo. Ngam no imbilag mo latan. Iti kay sangwanan dagiti aminan, ay awanan, no awan ti boundaries na jibiyag mo nga, kasla inya na ganan, inkuladam latamo nila kayo, inkuladam latamo ni baka po, no awanan ti respeto, ay kadaad manin Respect begets respect ko na nadayjay. Ti respeto, agga po kanya tayo, respeto, tapno sakbay da nga itad, agga po kanya tayo. Taapaya, narigat, kuna na nga rod ka, narigat ti balay giti lalaki, no awan ti partner na nga babae. Isugurod nga kunada ka, every man's success, there is a woman behind kunada na yan. Oh! But at the same time, every man's failure, another woman behind ng dakasan. Every man's success, there is a woman behind kunana. Every man's failure, another woman behind ko na nadayja. Isugarod nga agkin na takunay na ida. No, anya yung pagkapsutan ni lalaki, supusupan ni babae niya, ti pagkapsutan ni babae, supusupan ni isugarod nga agkatakunay na, awan ti katulong. Daya respeto sumurot idta ti ayat. No, adda ayat na, sumurot na ita. Diya kanta nga rod ni San, ay nga rod surat ni San Pablo, niya ti kuna na, ti ayat na anos ken na asi, saan naimon, ken natangsit. Amo yun niya kanta? Ti kababalin na saan naalas, nalaka nga agpungtot, wenno naimot, awan impen na asakit tinakem. Dahil gamin, no at dabasit, kumagkagat nga sakit tinakem, dumakkel ita agbalin agura. Umadayo dahil puso. Isungurod nga agpinpinok ka da. Apa niya pakasapulan tipok kaw. Wow! Tay adayo haan? May kay manganan, adayo nga pokawam. Isu nga di agasawa, no agpinpinok ka da kayat na nga saon, nagadayo di puso da. Ngam na di agasawa, nag-sweet da, kasla ag-boyfriend, ag-girlfriend, ure agtintan nalikod da lang nga ure handa agsarsarita, agtong-tong-tong di puso da ta close. Ngam no once nga naglinaaw dan, adayon di puso. Binautan ti gura, imon, sakit tinagam, dajayon ti bantay nga nang sulat, dahi baut da, iso nga aglinlin naaw. Ngam numaawan dahi ja, iso dahi ja close dahi puso. Iso dahi ja awan sakit tinagam. Dahi ti kay faktor na ti panagasawa. Maudi, kakabsat, nga mabaling nga faktor na tapno mamintin ti panagasawa, sakbay tayo nga takelan dagita diborsyo, sakbay tayo nga discussion ti panagsina, sakbay nga lumala ko di sitwasyon di agasawa, kararag. Ammo tayo amin datoy, awan ti excuse, nagado dagitay pamilya nga nasulisog, nagado dagitay pamilya nga mawarwara, nagado dagitay pamilya nga bimagsak, ngem gapot agkarkararag da, nasustain da aging gana tata. No hanga da kayo day jay, adda ammo tayo akas jay. Nagado apan nubok, nga nagna ijay pamilyada, ngam nukit kita aging gana tata, agtaltali na edda, apaya, ngamin makitkitam nga agkarkararag da. Kuna nga rod ni the late John Paul II, niya kunana, a family that prays together stays together. Isu di jay Santo Rosario, tatabulan ti Santo Rosario. Haan laeng ang Santo Rosario kay Jibalayo kayo, gapota umay dagitay grupo, nga talo nga babakit nga agtutulang, nga aglulumba ti kararag na, Ave Maria napno ka ti grasya ni Apo yung Santa Maria, apay inya maikamano nga misteryon, nalipatan na magayam ti kakabaw na. Haan lang nga di ati pa nag-Santo Rosario. Why don't you try? Nga aramiden akas pamilya. Apay nga nyo padasan, taure adda panubok, dahi nga ron ti armas tayo.
Taado ti nakasurvive a pamilya, gapo ta agkarkararagda. Ado da kita nasubukan nga may sala nga lamukan ti hangag per mawaran data pamilya ngem because of prayer, because of their anya na ganan devotion da pa nagkarkararagda na sustain. Iso nga sakbay tayo apantakelan dagita si diborsyo sinsina ko na tayo i-check tayo kung mga umunano kas ano kapingat nga agkararag dagiti pampamilya. No kas ano ka kainget ti langan-langan da babaan ti karkararag. Isugat ti kapingetan kanya tayo, isugat ti mang papinget kanya tayo, isu ti mang sustain kanya tayo. Tati mo umuna nga sa ludsod tayo ka, mabalin ayang isina ti lalaki, anya nga min nga rason. Something wrong, there is something wrong in that family. Kasakbay nga madanon ko madijay, di preventive maintenance nga kuna tayo, anya daya kapintasan, iso daya kararag, aginawat, paggapuan ti panakaawat, kararag. Paggapuan ti kinapakumbaba na datumangsit, kararag. Paggapuan ti ayat nga awan kondisyon na, iso daya kararag. Kaslaman la ori kada kami, ori single life. Ori da kami mat. Ado ti pakaupayan, ado ti pakasaktan. Ado ti rason nga maanag kami, nga maanya ti mang sustain, ti kaasi ni Apo Diyos, kararag. Isungar nga tayo na tayo adag message kanya. Aduda hanlang nga may sa, Apo, kararagan na kami yun, Apo, nagado problema. Unang kay madanagan, hanlang nga dakda kayo, ada problema na datay amin. Nagdagsan ti cross ko, Father, normal day ta. Nahangkam nga agkasurutan, haan mo gamin nga bakbaklayan nga siksika. Ti kapintasan nga aramidam, ipasam king kuana. Isuday dya, humility, agkararag ka. Apo jak kaya. Itid mo. Apo jak kabaalan na ti problema, itid mo. Hamo nga sulbaran. Ada problema ka, Apo. Apa niya day dya? Agsaksakit nga min, ni katugangak, di mo la umimbagan. Problema mayat, agsaksakit. Oh, apa nagsakit nila kay mo problema ti problema di pagbayad mo di ospital haan amo masulbar day jay wen makapadagsen ti pamilya ngem gapo ti kinabartek na ikam ti adu nga pulutan na tabtabata maungkeuleun haam mga kasjay wen pa na kasla problema day jay ngem no dadduma dagi jay nga bagbagkaten tayo haan tay masulbar ay ited tay kini doktor kadi na pay kaya. Ibaga tayo di maaramid, di mo mapasamak. Anya tirumbang nga aramida mo, itid mo kanyanan hantay mo mabalin nga sulbaran day jayan. Oh! Hantay mo masulbar day jayan. Inya la tirumbang nga aramida, ipasam, iso day jay kararag humility. Dati manan, dati mo ibanghelyo tayo, no, na amirisyo, kalpasan di pa nangidiscuss ni Apo Jesus, maipapantisina, ngahaan ko mga agsina, agkaykay sa tipuso, nakemda, agmaymaysada, insilpuna ni San Marcos, ti Ebanghelyo mapawan ti ubing, anang ipanda ti ubing, ipatay na ti ima na, binindisyonan na ida, agbiag nga kasmay sa nga ubing, tapno makastrag ti pagaryan ti, apay nga ti ubing, hanaya nga nagdakkel ti akem ti ubing, iti panagasawa ti pamilyahan, oh, ado dagitay makasinsinan, nga mahaanda nga agsina, gapo ti ipagpagapuda kadagijay. Ado ti nang sustain, ado ti sinustain ti ubing nga nawara kuma a pamilya. Iso nga dakkel ti akem na. Ado mo't dagitay lulo kadalula, no dadduma, Apo, naumakin ni bakit ka? Iso mabalin isublikon, tatag senior kayo, samo lang malagip nga isubli, di ko maubing kayo ngam ipagpagapukla kadagiti apo kon. Diyay. Addarol na ti ubing. So nga imbes nga makaungungot ka kinlakay mo, kita ang jaro pa di anak yon. Ay wo. Imbes nga makarurod ka kini bakit mo, agsubli kayo iji ubing. Hana nga isot apan yung ung tantan na nga ammo. Iso nga dakkel ti akem na ti ubing. Tapno day ta nga panagbiag aging gana nga agsenyor, aging gana nga agbaket, haang kadi nga sina ti umuna nga panunot.
Anya ti umuna nga panunutan, no kas ano nga agtalinaed iti tunggal maysa, no man pa'y adda panubok, no man pa'y adda pakarigatan, no man pa'y adda pakaupayan, kas ano kayo nga agtalinaed. No dadduman ka, gapo ta kinaburaramot ta lalaki, di babae, no dadduma di lalaki, kaya na ti agtulangan, no dadduma kaya na pa'y ti agkabawan. Adda ka no may nga lulo pagamuan, nagbalin ka nung nga na sweet ti awag nan. May nga bigat, ayan na tayo kapik hani, ni hani ka nung ti awag nan. Madmadlaw dagi apo na, apay lulo nga hani mo ti awag mo, bigat aldaw malam, hani ka nung ti awag nan. Apay nga hani mo ti awag mo, nagbalin ka mo nga sweet. Hanyo ibagbagakin ni lulang yun, nalipatak nga mintinagan nan. Hagkabaw gaya man nga at least nagtalinaed da. Dahil dyan, mababalin lat ng agtalinaed. Kasi mo ilaang, kala ko makanyami. Iti religious life, single blessedness. No pagbalinan tayo, oray married life, no pagbalinan tayo nga miserable ti biyag tayo, no pagbalinan tayo nga impyerno ti biyag tayo, mabalin. Nga mabalin tayo nga nanaman ti ayat, anyaman nga estado ti panagbiag tayo. Anya ti kang runaan nga rod nga sumrek ijay, daytoy jay puso tayo, jay pinagbaliw ni Apo Isus nga puso tayo, nga addaan kinapakumbaba, addaan pan nakaawat, agbasbasol mo't Father, ulit-ulitin na, acceptarem ta pagkapsutan na dayta. Di mapnag Father, di maikatlo ako marimi, chicks namanan, amom ti aramidam, kasamitam ta kape na ta agdiabetesan. Hamat nga dahi ti purpose na. Acceptarem, ikararagam. Ni bakit ko, Father, kayat ko nga balbaliwan. Haam mo nga balbaliwan. Ag vitamin A ka, anya ti vitamin A. Acceptance. No kastanan, awate mo, ag-sustain day ta. Ngam paggapuan na ngamin day jay, ulitin tayo ni Apo Diyos. Paggapuan na ngamin day jay, endurance tayo, jiti tibker tayo ni Apo Diyos. No lumablabang ka, siksika, maabak ka. Nilumablabang ka ang bukbukudam, awan pangabak mo. Naibakbaklay mga bukbukod, nagdagsan ti problema, nagadop problema, no bukbukudam, agtupak ta abagam. Iso nga day dyan nagundaway, mapangkakanya na. Nabilbilig, iso na ngamda tayo. Masustain na Urenohan nga perfect jay panagasawa, mabalin nga agtalinaed, gaputa adda grasya. Urehan nga perfect jay kinapadi, jay single blessedness, mabalin nga agtalinaed, apaya adda grasya. Iso na ti paggapuan ti grasya. Paduyak-yak tayo ti pamati, mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarsway ti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita ken di makita, ken iti maymay sa nga apo ani Jesucristo, bugbugtong nga anak ti Diyos, nagtaod ti Ama iti sakbay ti amin a tiyempo. Diyos sa nagtaod ti Diyos, silaw a nagtaod ti silaw. Napaypayso a Diyos sa nagtaod ti napaypayso a Diyos. Nayanak saan a naparswa. Diyos sa kasmetlaeng iti Ama. Ket gapu ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo at tao, ken gapu ti panakaisalakan tayo. Imulog a nagapot sa dilangit, ket nangalay iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti panakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet a nailansay ti krus, gapu kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar ti may katlungal daw, kas palawagen dagiti nasantuan a surat, imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makanawan ti Ama. Umay tumanen a sidadayag, tapno kumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay. Ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag. Isu agtaod ti Ama ken ti Anak. Ket pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog ti Ama ken ti Anak. Ket nagsao babaen dagiti profetas. Mamati akmet ti Iglesia may maysa, Santa Katolika ken Apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol,
Namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kumararag tayo iti Diyos nga Ama tayo, tapno punwen na tayo iti managayat ken napudno nga aramid. Iti tunggal panggep ko na tayo, Apo taginayunem ti ayat mo kada kami. Apo, taginayunem ti ayat mo kada kami. Para iti simbaan, tinobya ni Kristo. Tapno kanayon asi pupudno amang iwaragawag ti mensahe tinaimbag adamag, ken ti mangwayawaya nga ayat ti Diyos. Kumararag tayo. Apo, taginayunem ti ayat mo kada kami. Para kadagiti amin a pagtaengan, anabuangay iti managparabor nga ayat. Tapno babaen kadakwada, maawat tayo ti naununeg, ken napudpudno akay papanan ti ayat ti Diyos. Kumararag tayo. Apo, taginayunem ti ayat mo kada kami. Para kadagiti na warawara a pagtaengan, dagiti na asawaan a nagsisina. Tapno maawatan ti kadwan ti kasasaad dagitoy atat tao, ken tapno ikkan ti Diyos ida itinananay a panangaasi. Kumararag tayo. Apo, taginayunem ti ayat mo kada kami. Para kadagiti agtutubo ngagsagsagana a mga sawa. Tapno maipasagepsep kadakwada nga ti kinauneg ken kinapintas ti ayat, agapu iti panagpipinaraman ken pinagririnanod. Kumararag tayo. Apo, taginayunem ti ayat mo kada kami. Para kadagiti tattao anang talikod ti panagasawa para iti pagarian ti Diyos. Tapno kanayon a maikkan dagiti puso dati lawag amang sango kadagiti tattao ngagkasapulan. Kumararag tayo. Apo, taginayunem ti ayat mo kada kami. Agulimat tayo, entay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo, dimawat titulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo, taginayunem ti ayat mo kada kami. Diyos nga amami, kanayon kumangad ka kadagiti tattao nga agtitipon, gapo ti gagarda amang bangon iti may sa agimong ama ibasar ti ayat ken panaggagayem. Makibuangay ka kada kami, tapno saan nga agbaliw ti ayat mi, ita ken iti agnanayon. Amen. Sikat buon ragsak ni Apo, tinapay adatun mi, ara kasagot mi, tandat na subinga ayat mo. Sikat isalakan mi Apo, sikat buon bileg mi Apo, tinapay adatun mi, ara kasagot mi, tandat na subinga ayat mo. Sikat isa diri mi Apo, sikat buong tibiyag mi Apo, tinapay adatun mi, ara kasagot mi, tandat na subinga ayat mo. Sikat inamnama mi Apo, sikat buon ragsak ni Apo, tinapay adatun mi, ara kasagot mi, tandat na subinga ayat mo.
padaya, apag daydayaw miken ka. Kumararag tayo kakabsatap na datayo, ken dagitoy adaton tayo, makaayayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin. Amin. Ti Apo, awaten na kumaday ti adaton kadagita imam, Ket may paaya pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. O Diyos, imbilin ni Apo mi Hesu Kristo nga anak mo, nga iroknoy mi dagitoy adaton apangilagip mi ken kuana. Babaen daytoy natudyo a panagserbi mi ken ka pasantuen na kam kadi asinubbot mo gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken ka. Itag-ayo dagita puspusoyo. Addada na si tatag-ay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Maikari ket rumbeng. Podnoon ay maikari ket rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiempo ken disso. Agyaman kam ken ka o Apo na santuan nga Ama man nakabalin katagnanayon a Dios. Takas taunay ti panangay ayat mo iti lubong, tanadanunam nga imbaon ti anak mo anang isalakan, ket kinayat mo a makipagbiag a mayasping kada kami malaksid iti panagbasol. Iti kasta ay ayatem ti saguday nga impaay mo kada kami, kas iti panangayat mo kadagiti saguday nga adda ken Kristo. Ket dagiti kinagasat anapukaw mi gapo iti kinasuker mi, gapo iti kinatudyo na maisubli damet laeng kada kami. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles, ket agraragsak kami amang idaydayaw ken ka, ket konami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo Dios dagiti amin aparswa. Ilangit ken daganap no dayti patay daydayawan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Adaydayaw ti umay, itinagan ti Apo. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Pudnoon ay Apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kat ti paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Hesu Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik isu amayawat to amaipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis, nagyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayon atulag. Iso ama iboyat to, ama ipaay kada kayo,
ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yu daytoy apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kenin ka panagungar, innakam insalakan, sika ananubbot ti sangalubungan. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, kan ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka, ta impaay mo ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagi gandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan kat parayrayom tayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimmo sayen, asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taraniag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kamto ken enggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga. Makikadwa kam tukad met kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sikakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mekan ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Ket babaen ti pannolong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan di panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay ni Jesu-Kristo anang isalakan kada kami. Takukam tituray ti panakabalin kindayaw, ti agnanayo mi dinto agsartay.
O Apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pammati ti iglesyam, kat kasmayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, idag nanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti napakumbaba ken napnuan ayat apuso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay amin kapya kapya. Cordero di Dios sa mangikat kadagiti basbasul Cordero ni Dios sa mangiikat kadagiti basbasulti sa ngalubungan idem kadakam ti kapya idem ka ti kapya. Kakabsat adtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may kari ngaw may kakanyak, ngem ti may salaeng asaom, mapaimbagton toy kararwa. Rambakan anaasa
Kumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, ipaay mo kadita ti bagikan dara ti anak mo, iso nga inawat mi, pagbalinenda kami ama itulad ken Kristo, iso nga agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Agtugaw tayo. Dayjay second collection tayo apo para kadagitay biktima, dagiti kakabsat tayo nga biktima iti naglabas nga bagyo. Dito yung parokya apo, madama nga maiwarwaras, dagiti surat para iti retraining, ken mayat nga ag-training, para iti lektor, acolyte, ken altar servers. No, oray dati kayo apo, ag-apply kayo, adda surat, no hanyo ituloy, marespeto di jay na yung hanyo ituloy apo. No kaya iyo, ag-apply kayo, ag-training tayo amin. Dagitay mathaampay nga lektor wano acolyte no agtarigagay kayo apo, umay kay mga lati surat diti opisina, tapno ag-retraining tayo, ag-training tayo para itinapinpintas nga vision ti panakaiwaragawag ti ibanghelyo nang ron na tinaon-on nag-apammati dito'y parokya. Kaulitin tayo apo, it's not just about the service, saan lang nga di pa nagserbi. It is the faith. Di pamati, no apaya nga aramidam di pa nagserbi. No di pa nagserbim ka at daan pamati, di makatulong iti panakaiwaragawag ti ibanghelyo ti pamati. Ngam no di pa nagserbim ka para iti bagim, hanggang agap-apply apo, hanggang re-reapply. Ngam no para kini apo Diyos, para ti panakaiwaragawag tinagan na, willing ka nga mangitad ti biyag mo, makatulong ti panakaiwaragawag ti pamati nga addaan ayat ken kinapakumbaba, mga lakati surat mo apo para iti daytoy nga programa tayo. Pagyamanan kadagiti ayat ken tulong yo para kadagiti kakabsat tayo agkasapulan nang runa dagitay biktima, kadagitay hantay kaparokyaan ngam sumubsubaybay kada tayo nga tumultulong para kadagiti adda nga kasapulan ti pagsayaatan ti parokya. Handa kay mainaganan, ngam sigurado kayo, ikarkararagan da kayo ti buong parokya. Tumakder tayo. Ti apo adda kumakada kayo. Kasta kumamit ken Agdumog tayo, taawaten tayo, ti nadaeg a pamindisyon. Ti Diyos sa poon ti liwliwa ornosen na kumadagita aldawyo, tapno makapagbiag kayo asi kakapya, ket punwen na kayo kadagiti bendisyon na. Amen. Isalakan na kayo kumaadi agresat kadagiti amin ariribok, ket pasingkedan na dagita puso yo iti sidong ti ayat na. Amen. Pabaknangen na kayo kumati Diyos kadagiti bertudes ti inanama ti pammati ken ti nadyosan nga ayat, agbiag kay kumaanagaget nga agaramid iti naimbag, tapno mairagpat kayto iti agnanayon a kinagasat. Amen. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba ket agbati ko mangagnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Naimbaga bigat tayo amin Apo. Nalpasen ti misa, agawid tayo si kakapya, amin tay ket na ibaon, amang tedayat ken tulong, kuyog tay ni Kristo, iti sa dinuman at iso, aramid ken sao ti idatong tayo, as pagday